Tani bike sajang khiklai rikha. Ke automatic hand wash chwng swnamani do. Selfie nai tongo. Aswk kosto khe chwng nogo khaikolai kaisa kaisa. Oro naigiri khlai bai mani. Hello everyone, welcome back to my new vlog. Tini khe exam rwna hinwi ma phaikha chini project exam internal ni. Hinkhe mo kaisa chini campus ni view nai tongdi. Campus ni view rok na naithokjak comment khai sadi ta bo bahai wngjak. Jara nugwi tongnai rok khe to saimansukha na je akai khana o campus ni view rok nugwi nai. Jara nukya kisa enjoy khaidi ta bo bahai wngjak comment khai sadi chini IFAI ni campus ni view. Hinkhe tini kaisa omono last, jotoni se last exam chini team project. Hinkhe tabuk saimansinai aro thangwi bo bahai wngno, hinkhe nai tongdi norok saimanai tini ni exam o bo bahai wngno. Hinkhe video no skip khai ta naidi ta, skip khaiyawi naidi hinkhe teibo interest manai. Haikhe logi rwi tongdi ano, hinkhe nai tongdi ta. Hinkhe tabuk khe lab o sokphaikha chwng. Tini team project 6 bwla. Hinkhe ba aboni bagwi ayang bwskango khai exam najak tongo, khe chwng khe yang waiting list o ta. Chini wngya kho. Khe chini project phunukbai tei chini group rokni tei buini group rokni bo phunugo ta nokno nai tongdi ani vlog no. Iko naidi. Mo hinkhe automatic hand wash chwng swnamani do. Omoni bagwi onek kahani lokha hai se. Kosto bo wngkha chwng mo. Hinkhe kostoni phol rwbo rwngkha hai ta. Mo oro yak rikha hinkhe bo sense khainai. Sense khaikha hinkhe aphuru khai tabuk bisingo sanitizer phano tonikha. Haiya khe bo twi phano tonikha hinkhe khai kwlai sinai hai ta. Hinkhe taisingo se koyek minute swkang o sensor se nosto hai wng tongkha, kash se khaliya, sense mansing tongsio, choli mansing tongsio motor. Hinkhe chwng ekdom pressure kwlai thangkha, resmi chong iko tongbaio chini group o, onek kosto wng thangkha. Nokni twi phai phuru bag rogo mungsa chwng nosto wngkha na. Chwng phai phuru check se khai twi phai o, aphuru khe thik se switch rok on khai khe off khai khe control khai tongma ta tabuk hinkhe boni itsa se. Sense wng tong su gana thaya phase. Tang kha ba thik khailai phila kone mote khe. Hinkhe tobo tabuk khe kun mote wngkha. Tabuk on khailai liya do, sir chwngno direct phunuk sinai hin tokha. Tabuk tei oino group rokni bo phunugo nokno. Mo khe data songni solar tracker ta. Bini vlog o bo nuk manai. Bahai wngkha data? Saya kho de. Sin bahai wng paikha. Tao teisa on se khaliya. Haino chini midterm phuru bo haino nogo kaham khe choli tongo, bahai pa tamo phunukni swkang khe tamo hai wng pai sido, tak bo chwng nok tong phuru kaham khe choli tongo, bwskango pore saimano hai se wng tongkha, Isor songsa. Iko, om solar tracker. Mane omo nosto wngya na, o satung tongma bai se wng tongkha na data. Hai se wngnai hai ma tongjago ang le. O satung tongmani. Table kona tongwi nai. Andra gundra o try khainai le. Dark place o. O satung tongma bai se wngnai wngna. Omo khe data songni group do. Borok ta omo. Iko hamari. Contact number nangkhai san mano. Hamari ni. Single se bo phiya. O sakala mo andra gundra o thangwi test khai tongwi khe bong project ta. Tai buini nailai gana. Bong bo solar no. Sagor, ye kya hai? Bol do thoda sa. ये सोलर वायरलेस से पावर ट्रांसफर है। यहाँ पे तो बैटरी है ना, ये पहले सोलर से चार्ज होगा, उसके बाद इसके अंदर से पावर ट्रांसफर होगा। हाँ। ये वाला डीसी पार्ट है, इसीलिए इसमें से जो पावर ट्रांसफर होगा, हमने वहाँ पर एक ट्रांजिस्टर यूज़ किया जो पावर को कांस्टेंट डीसी से वेरिएबल डीसी में कन्वर्ट करेगा। उसके थ्रू से फ्लक्स के through power transfer होगा। Okay. Iko naidi bong, bongni. এটার main working হলো গিয়ে সেটা। Solar ta. Ke bo tam saka norok buji manai. Bong group tamo khai bong group Sagor song group. Induction motor. Dai. Tabuk exam bla chini time wngya kho ta, chini jephuru time wngo, aphuru chwng thangwi ma rinai, presentation se ma rwnai kho do, abono norok nai tongdi ta. Hai phano exam riphuru to phunuk manglak na, hwnkhe to try khainai khe nokno phunuknani. Man phunugwi da mano naigana do. O ayang bwskango khe exam wng tongo. O ayang bwskango. O ayang tongo. Thang manglak ayango. Aro exam wng tongla thang manglak. Ulo khe tam khai tong hinwi hinjaknai se. Wa, selfie nai tongnai ano. Hothat sa ma'am song bai placement phaio hwnwi nai guardian rok bai kok sagar di hin sajagwi. Nadi joto busy wngkha do oro tejon kok sai tongo. Oro ayang bo parents bai kok sai tongo. Tao Sanju phone se sanai kho bini parents bai. Ang bo sai kha do. O placement khe Pune o. Pune o thangwi se chwng placement ma khainai. Ga placement training rok khlai kha hinkhe job rok manani chance tongo hwnwi sao ta ma'am song. Hinkhe ba thaya khe bo se wngya kho, jesa khe ba ma thanai. Ang khe thana muchungya wngkha ta, karon aro thanani no flight ticket rok borok dam wng thanai, hinkhe tabuk to rang rok kwrwi bla, hinkhe ani mwnai bo tongo. Hinkhe bini bo semester fee nangwi thanai, ani bo nangwi thanai. Masongno bo pressure khiklaina muchungya ta, haiya hinwi sai rwnai hin tongo ang. Naigana bo bahai no. Tei borok khe thanani bagwi parents rok bai kok salai tongkha do. Tabuk swk jora tei sap sap thana saimaya kho, mane confirm wngya kho. Hinkhe emni abo bwswk jora tei chance tong to saimaya. Ulo da thaya wngwi tam thangjaya hinjakno. Jodi no thangna hwnkha khe to nokno phunugwno. Aphuru nuksinai ta, a thamani vlog rok nuknai ta norok. Ang khai hai phano chance kwrwi ang thana muchungya. Nai tong ta bo bahai. Finally tabuk se paio do chini project, mane exam pai paikha ta. Hinkhe nokno to phunuk maliya, a jaga chwng je exam rwlai phuru rogo ba. Borok camera rok tisai mansinai ba hai da. Hinkhe chini khe to pura run khlai paikha do, hai phano presentation riphuru kisa mistake rok wngwi thangkha, mane kok rok koro laikha, hai phano wng thangkha tai ko. Khe bwswk rok bo mark mano saimaya, ulo mark rok nukphuru sinai. Khe hai phano joto submission rwi pai paikha ta. Ta khe data, he, to sagar data kisa. Kisa phano wngjakya. Aswk kosto khe chwng nogo khai phuru le ekdom hai jaka chas khe samung khai tongo. Bwswk tak le je kisa no phunuk khai phuru le no. Omo simi chole o, omo simi si tei kaisa himo hai gunai bole chole ya. Ang khe kha o servo motor de problem khai tong ya ba LDR o tola ni servo motor no je control khainai sense, o sensor je tola ni servo motor je sensor bo de nosto wng tong samagra liya borok problem wng tongkha omo guriya. Hai phano paikha bwla hai da na? Hai phano paikha ta, hai phano je ang satisfy wngjaliya ta aswk. Aswk kosto khaimani. Kosto khai se si je phunuk phunuk hai sing paijak hwnkhe. Abo ta je kosto khainai bo bujio. Chini guide bo kisa tam hai jala ha. Midterm bo bahai no hwnkhe ba. Aswk. Bo tao joma rwi sinai ta do. Ei joma rwi sinai. Ang le phunuk maya khanai do. Sir chong ang thangkha. Iko ang phunuk bai. Oro naigiri bui khlai bai mani. Tam tam oro bo. Ba, omo se mar plus. Moko sorok hai ta. Naigiri. Hai rok mang se. Guys, chwng project rok bo, mane presentation rok rwi pai hai kha ta. Hingkhe tabuk chwng bwtwi bwtwi wngkha saon tabuk nokno. Dada chwng kisa sagra teha. Dada bwtwi wngkha sagari. Tini haino bwkha se tongthokliya ang chini project wngmani si. Kaham khe wak khailiya. Ako dada bo bisi kosto ma khaikha do, bong le ekdom kotor ma hwnkhe ba. kaisa solar se tracking khainani sunlight no. Hwnkhe abo uansugwi naidi coding bai. Chini group ni omo si jon se kosto khai tongmani ang se khaila hwnkhe boni khe nukjakliya ang. Abar chini khe do ekdom mane kohom si mane, amtwi khe run wng thangkha, puila phailai phuru o jaga. Borok le simple si khe ba. Simple. Mane khe borok ni first ni tei bisi simple. Abo bo manwi nosto wngwi nai chwng change ma khaikha hai ta. Hwnkhe change khaikha hwnkhe no, oro sokpai drop si do, tamjani sensor kas khaiya wng tonggra kha. Pura twi sense mang se detect khai tong sio. Hwnkhe chwng tini khai ses wng sinai hinwi uansuk tongmani hai phano aro thangwi nai. Hamwi paijak kha hwnkhe ba. Jephuru presentation riphuru khai kun problem kwrwi kha tai kho. Hwnkhe chwng video no bo bisik log rwna thangliya ang. Hwnkhe tini ni vlog oro pai rwsinai. Hwnkhe je nai tongkha hwnkhe like, share, comment, subscribe khaina ta pokdi ta. Toni data ni bike sobjani atwi khe khiklai rikha, kun da damage wngkha naigena. Tisa gari, tisa di, tisa di, tisa di. Tam tam damage tong ta phunuknai data no. Number pe Arvind tisa paikhe de. Data ni bike sobjani khiklai rikha. Tisa di, tisa di.